Peqqinnissaqarfimmi sulisunut isumaqatigiissut nutaaq taasissutigineqarmat naligiiffiuvoq taamaalillunilu akuerineqarpoq. Isumaqatigiissut aqqutigalugu akissaatit pitsaanerulernissaannut tunngavissaqalerpugut. Imaassinnaavoq sulisut amerlanerusut ataavartumik atorfinitsinneqarusulissasut. Antallet lader sig fastansætte. Ataasinngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqassaagut. Spiraalilersuinermi suliamut tunngatillugu ministeriuneq Naalakkersuisullu siulittaasuat pisortatigoortumik utoqqatsertussanngorput. First of all, we are in a situation now where we need to. Spiraalilersuinermi suliaq pillugu pisortatigoortumik utoqqatsernissaq Nuummi Katuami september 24-ani nalunaaqutaq marlunniit utoqqatseqatigiittoqassasoq Naalakkersuisut siulittaasuata Jens Frederik Nielsenip Danmark har ministeriunerullu Mette Frederiksenip isumaqatigiissutigaat. Pilersaarut september 15-iata missaani saqqummiunneqassaaq. Pilersaarusiorneq utoqqatserfigineqartunitsinniisoq peqatigalugu aaqqissuunneqarpoq. Nuummi najuussinnaanngitsut utoqqatserfiginninnermi malinnaasinnaaqqullugu kalaallisut qallunaatullu KNR TV-kkut toqqaannartumik aallakaatinneqassasoq Naalakkersuisut siulittaasuata naalakkersuisoqarfia nalunaaruteqarpoq. Qulequtarisarput tikipparput. Peqqissaasut isumaqatiginngissuteqaraluartut isumaqatigiissut nutaaq akuerineqarpoq. Isumaqatigiissutip iluaqutaalluarnissaa peqqissaasut kattuffianni siulittaasup neriuutigaa. Peqqinnissaq pillugu kattuffiit Namminersorlutillu Oqartussat akornanni isumaqatigiissut peqqissaasut kattuffianni siulittaasup Ken Jensenip pitsaasuuneqarpaa. PPK's bestyrelse og PK's bestyrelse synes, at det er en god overenskomst. Isumaqatigiissut pitsaasuusoq PPK-mi PK-milu siulersuisut isumaqarput. Amerlasuut aningaasarsiaat pitsaasumik qaffanneqarput. Taamaammat isumaqatigiissut nuannaarutigisorujussuuarput. Peqqinnissaqarfimmi peqqissaasut aqutsisutut atorfeqanngitsut assersuutigalugu qaammammut 30.000 koruuninik akissarsiaqarpata taakkua 9 procentii ajunngitsorsiissatut toqqorterneqariarlutik ukiup qaammataani kingullermi tunniunneqartalernissaanik isumaqatigiissut aamma imaqarpoq. Peqqissaasut peqqinnissaqarfimmi suliinnarusulernissaanik kinguneqassasoq Ken Jensenip neriuutigaa. Vi vil rigtig gerne prøve at holde fast på dem, der er. Maani sulereersutigummiinnarniarlugit iliuuseqarnissaq pingaartittorujussuuarput. Immaqalu aamma aningaasarsianik pilerinarsaanikut maaniiginnarniartunut neqerooruteqarsinnaalluta. Peqqinnissaqarfimmi sulisunut isumaqatigiissutissaq nutaaq pingasunngormat taasissutigineqarmat 84-it akuersipput amerlaqataat 84-it akerliullutik. Tamanna peqqinnissaq pillugu kattuffiup PKK-p siulersuisuiniit ilimagineqarsimanngilaq. Taamaattumillu qanoq pisoqassanersoq paasiniarlugu eqqartuussisorisumut siunnersortissarsiortoqarsimalluni. Og vedtægterne siger, at når man har et resultat. Malittarisassani allaqqavoq taasinerup inernerata akuerineqarnissaa innersuussutigineqarpat, taava itigartinneqassappat amerlanerussuteqartut innersuussutigineqartumut akerliusariaqartut. Naligiittoqarporli taamaammat taasinerup inernera akuerineqarpoq. Peqqinnissaqarfimmi aqutsisut isumaqatiginiarnermi isiginiarneqarsimanatik misigisimapput. Taakkununnga aningaasarsiatigut iluarsiissutissat sulisunit allanit kingusinnerusukkut aatsaat atuutsinniarneqarnerat tunngavilersuutigaat. Naak isumaqatiginnginneq qaqqutigooraluartoq peqqissaasullu akornanni avissaartuuttoqaraluartoq siunissaq ungasinneq isigalugu peqqissaasutut sulilernissaq pilerinarnerulissasoq peqqissaasullu aalajangersimasut amerlanerit sulisorineqalerumaartut peqqissaasut kattuffianni siulittaasup neriuutigaa. Det vil tiden jo vise. Tamanna piffissap takutikkumaarpaa. Isumaqatigiissut aqqutigalugu akissaatit pitsaanerulernissaannut tunngavissaqalerpugut. Imaassinnaavoq sulisut amerlanerusut ataavartumik atorfinitsinneqarusulissasut. Det er antallet, der lader sig fastansætte. Isumaqatigiissut 2024-miit aprilip aallaqqaataaniit 2028-mi septemberip naanissaata tungaanut atuutissaaq. Akileraarutini utertuugassat 27,3 procentii, tassa 88,3 millionit koruunit innuttaasut pisortanut akiitsuinut akiligassanngortinneqarsimasut Akileraartarnermut Aqutsisoqarfiup ilisimatitsissutigaa. Innuttaasut pisortanut akiitsui 1,5 milliardit koruunit sinneraat Akileraartarnermut Aqutsisoqarfimmi pisortap Kim Neumann Nielsenip oqaatigaa. Kalaallit Københavnimut tikerlaat inuuniarnermikkut ajornartorsiuteqartut ajornartorsiuteqaleratarsinnaasulluunniit illussaat taaguuteqartinneqartoq Assak maanna piviusunngortussanngorpoq. 2026-mit 2029 tungaanut missingersuutissat pillugit Københavnip Rådhusianit 11,3 millionit koruunit immikkoortinneqarput. Københavnip Kommunia tusagassiorfinnut nalunaarummi taama allappoq. Kalaallit tikerlaat piffissaagallartillugu siunnersorneqarlutillu ikorfartorneqarnissaat Assak aqqutigalugu qulakkeerniarneqarpoq. Naalagaaffeqatigiinnimi tamanna pisinnaatitaaffigaat tusagassiorfinnut nalunaarummi allassimavoq. Oqalutseqarnissamut aningaasanik aamma immikkoortitsisoqartoq illuliornissamullu piaarnerpaamik suliariumannittussarsiortoqassasoq Københavnip Kommunia allappoq. Assak 2027-mi ammarnissaa pilersaarutaavoq. Uku sungaartunik kavaajallit, tassa unnuarissat, ukiuni 25-ni Nuummi toqqissisimatitsissimalerput. Akissarsiiffiup nalaani unnuarissat sukkuaqqanik kaasarfimmiulerlutik oqaloqatigineqarsinnaallutik ikiugassaasoqaraangallu ikiuullutik aqqusinermi angalaartarput. Når du er inde i fællesskabet. Niels Nielsen Nuummi peqatigiiffimmik unnuarissanik 2000-imi septembarip arfineq-aappaanni pilersitseqataavoq maannalu siulittaasuulluni. Ukiut 25 qaangiuttut kavaajaq sungaartoq qanoq isumaqarnersoq amerlanerit nalunngilaat. Taamaattuaannarsimanngilarli Niels Nielsenip pisuttuaqataanerit siulliit ilaat ima eqqaamasaqarfigaa. Nuussuup Atuarfiata eqqaani inuusuttuaqqat ornippaatigut ikiorsinnaanerlutalu aperaluta isumaqarsimapput takornariaasugut sungaartunik kavaajallit, illalaarluni oqaluttuarpoq. Taava allarluinnarmut. Tunumi periarfissarpassuupput, ineriartortitsisoqarnissaali pisariaqarpoq, aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu ataatsimiititaliap Tunumeereernerata kingorna taama inerniliisoqarpoq. Sumiiffinni aalisarnermut piniarnermullu periarfissagissaangaatsiartoq ataatsimiititaliap Tunumiinnerminni takuaat, suliassaqartorli taakku inerniliipput. Ataatsimiititaliaminngaanniit kaammattuuteqarluta Naalakkersuisunut allagaqarpugut imatut oqarluta: Nunata kangiani inuussutissarsiornikkut pingaartumik aalisartoqarnikkut atugassarititaasut suli ineriartortitsivigineqarnissaat pingaaruteqarmat pisortat suli tassani ikiuuttariaqartut oqariartuutigineqarluni. Inuussutissarsiutinut inerisaanissamut tapiissutit ISU-mik taaneqartartut atorluarneqarsinnaanerat ataatsimiititaliap angalanerminni nalilerpaat. ISU tamakkiisumik atuutseqqilerneqarnissaanut periarfissaalernissaa suliaralugu aallartissagaat. Tunumi aningaasaqarnikkut tapersersorneqarnissaq pisariaqartinneqartoq piniutissanullu atugassanik aningaasanik bankimi atorsinnaanissamut periarfissagissaarnerusoqartariaqartoq ataatsimiititaliap siulittaasua isumaqarpoq. Innuttaasunut atortunik taarseeriaannaanngitsunut tamanna iluaqutaasinnaasoraa. Minnerunngitsumik atortut tungaatigut piniartuunermik aalisartuunermut ikaarsaarnermik atortut. Assersuutigilakka soorlu ningittakkat, bunkerit kiisalu motorit tamakkuninnga taarsigassarsiffigisinnaanissaannut periarfissaqarumallutik. Tassani annertunerpaamik oqariartuuteqarput. Nannuttassiissutit qilalugartassiissutillu ilaneqarnissaat innuttaasut kissaatigigaat Lars Poulsenip aamma oqaatigaa. Qilalukkanik pisassiissutaasartut annikigalugit oqariartuutigisaqattaarmassuk. Allaat inuussutissarsiutigisinnaanagit oqariartuutigalugu. Taamatuttaaq aamma nannuttassiissutaasartut ukiorpassuarni nikinneq ajortut. Nannut pillugit nalunaarut saqqummereernerata kingorna ersarittorujorujussuuvoq kissaatigigaat nannuttassiissutit nanoqassuseq aarlerinanngimmat. Tunumiinnaanngitsoq aammali Avanersuarmi Kujataanilu ineriartortitsisoqarnissaanut periarfissiisoqarnissaa pisariaqartinneqarlunilu Naalakkersuisunut saaffiginnissutertik tigulluarneqarnissaa neriuutigalugu Lars Poulsenip ilanngullugu oqaatigaa. Nepalimi internettikkut inuit attaveqaqatigiittarfii soorlu Facebook, X aamma YouTube oqartussanit matuneqareersullu innuttaasut 10.000-ilikkuutaat akerliussutsimik takutitsipput. Nepalimi illoqarfiit pingaarnersaanni Kathmandumi akerliussutsimik takutitsinerminni Inatsisartoqarfik unguaat. Politiillu akerliussutsimik takutitsisut gassimik qulliliornartumik imermillu tissaluttaatit atorlugit peersinniarsarivaat. Tamannalu iluatsinngimmat politiit Inatsisartoqarfimmut qimaasariaqarsimapput. Nepalimi oqartussat piumasarisimavaat suliffeqarfiit internettikkut inuit attaveqaqatigiittarfiinik aallutaqartut Nepalimi pisortatigoortumik nalunaarsorneqarnissaat. Taamaaliunngitsullu matuneqarput. Afrikami sapusiat annerpaartaat Etiopiami aqagu marlunngornermi atoqqaarfissiorneqassaaq. Sapusiamiit innaallagiaq 5000 megawatt sinnerlugu pilersinneqartoq atorluarneqassaaq. Etiopiami uillarnerup arfineq-marlunnik qitornaqartup innaallagiaqalernissartik isumalluarfigaa. ሁሉም ጎረቤት ደስ አለኝ። Qulliit petroleutortut ikumatitallu atorlugit ulluinnarsiutigaagut pissutsillu taakkua unammillernartorujussuusarput. Qisussat tuniniaaffinnukaattarpagut petroleumik pisiniassagatta meeqqatsinnullu iffiukkanik pisisinnaaniassagatta. Kisianni sapusiap naammassinera tamatsinnut pilluaataaqaaq. ወደ ኩራዝ ወደ ማርባት ስናልፍ በጣም ደስ አለን። Sapusiap nutaap atulerneratigut Etiopiami innaallagissamik pilersuinerup saniatigut nunanut sanilerisaanut avammut innaallagissamik nioqquteqartoqarnissaa pilersaarutaavoq. Nutaarsiassiinerpullu tamaanga killeqarpoq, unnussiorluarisi.